Ми повернулися до нашої студії. Прямо зараз долучимо до нашого ефіру того, кого ви знаєте, я певен, краще, мабуть, за мене, адже це Пітер Залмаєв, людина з бородою і американською харизмою. Американською донецькою, я би так сказав. Пітер, добре. І українською вишиванкою. І вишиванкою. О, Боже, Пітер, ти сьогодні вдягнувся, ти так, я бачу, до зустрічі таки підготувався, Зеленського мене. Так, я, щонайменше я підготувався. Отже, так. Пітере, ми от сидимо і вже обговорюємо цілу годину в цій студії з двома надзвичайно шанованими експертами, Костянтином Єлісєєвим, Євгеном Магдою, прекрасно тобі обидва знайомі. На твою думку, що сьогодні є квінтесенцією зустрічі двох президентів? Що є найголовнішим фактом, який не може бути зіпсований за будь-яких обставин? Ну, я думаю, так или иначе, Зеленський получить, по крайней мере, на словах, в очередное уверение со стороны американского коллеги своего, что США будут неуклонно поддерживать территориальную целостность Украины, и все остается по-прежнему, мы остаемся союзниками и так далее, будут подписаны, понятно, какие-то договоры, всегда есть бумаги, которые стоит подписать, которые нужно подписать, с тем, чтобы ни одна из сторон не уезжала во свояси с пустыми руками. Но вот, по сути, что нужно понимать украинцам в контексте этого визита, откройте его сейчас буквально, любой из сайтов ведущих американских газет, тот же New York Times, тот же Washington Post, Chicago Tribune, вы не найдете на первой странице и даже на второй ничего по поводу этой встречи. В преддверии вот последние несколько дней были определенные статьи, был анализ, в той же CNN было обозначено, что на эту встречу легла большая тень предыдущего импичмента против Дональда Трампа и так далее. Но вот сегодня ничего об этом не пишут. Почему? Потому что, понятно, Америка сейчас занимается своими делами, есть такое выражение, рассматривает собственный пупок, то, что происходит на юге США, в штате Луизиана, исторический такой вот размера, тропический шторм, вывод достаточно, ну, на мой взгляд, позорный вывод войск из Афганистана и так далее. Поэтому, как ни крути, Украина не является сейчас приоритетом для США. Это нужно понимать. И уже в этом контексте можно строить какие-то реалистические домыслы и надежды на результат встречи. Ну, гаразд. Ми все прекрасно розуміємо. Тут немає людей, які там, ну, скажімо, плавають в якихось рожевих хмаринках. Всі прекрасно розуміють, що є Афганістан, є ситуація в Україні, що, безперечно, суперінтересу до цієї зустрічі з боку американських медіа і немає, але тим не менше. Все одно ж, сьогодні змінили свій графік спеціально для зустрічі з Зеленським в Вашингтон прилетіли представники кокусу, так званого, конгресового, американські конгресмени, які хочуть все ж таки з Зеленським зустрітися. Для чого, на твою думку, ця зустріч? Вона несе щось, крім, ну, скажімо, формального приводу познайомитися із Зеленським. І у Конгресу є інший порядок денний, ніж у президента Байдена по «Північному потоку-2», наприклад. Ну, на самом деле, я бы сказал, что эта встреча, и на самом деле я очень доволен, что она происходит, учитывая, мы обсуждали в твоей программе в понедельник тот факт, что встреча приходится на так называемый мертвый сезон, когда в Вашингтоне очень мало конгрессменов-сенаторов, и те, которые там есть, они вот слетаются, судя по всему, вот специально с тем, чтобы встретиться с украинским президентом. Это, несомненно, хорошая новость. Понятно, что им по долгу службы полагается, все-таки они члены украинского кокуса. У них большой кусок электората этнические украинцы, будь то новая недавняя иммиграция или старая украинская и послевоенная иммиграция и так далее. Поэтому они должны это сделать. И эта встреча очень важна, потому что, как ты знаешь, есть такое выражение в Америке «Congress holds the purse», то есть Конгресс держит кошелек денег. Конгресс несет ответственность за ассигнации, за выделение бюджета на, в том числе, международные разные проекты. Сейчас вот мы знаем, что вдобавок к обычному пакету финансовой помощи Украине Джо Байден решил добавить к этой сумме 60 миллионов долларов. Это небольшая сумма, и я подозреваю, что понадобится намного большая сумма, если состоится, таки, а это состоится, слияние Беларуси с Россией. Россия с Беларусью в течение нескольких недель собираются
подписать свой договор. Это может привести к тому, ты знаешь, что Россия стянет войска к северо-западным границам Украины, и Украина будет полностью окружена российскими войсками. Если будет вот подобная ситуация к тому, что мы видели в апреле, Америке придется задуматься насчет того, какой сигнал она будет посылать России. 60 миллионами не отделаешься. Поэтому эта встреча очень важна, потому что Конгресс будет решать о выделении помощи и о размере этой помощи. Пітере, ти як любитель хайпа, певен, сьогодні не міг пройти повз новину про те, як прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров, звати його, сьогодні виставив дуже цікаву світлину. Я попрошу зараз наших редакторів вивести цю світлину для тих, хто її ще не бачив. І, власне, прокоментував, що цим хотів донести прес-секретар президента Зеленського. І от, зокрема, те, як він погодиться. Ну, ти бачив, правда, цю фотографію? Ти знаєш, ще ні, на самом деле. Я от включив ефір. Ну, дивись, він стоїть на балконі готеля, і він зараз тримає пальці. От, значить, це Washington Memorial, ну, скажімо, стела, да? Стела президента Вашингтона, яка знаходиться прямо за Білим домом, от там Білий дом навіть, помітно? Ну, і от як він звернув трубочкою губи. Ну, от все це виставлено на його офіційній сторінці в Інстаграмі. Що він хотів цим донести і як американці можуть сприйняти оцей жест по відношенню до національної святині США. І ти як це сприймаєш? Як теж, як американець? Смотри, я навіть догадуюсь, де він знаходиться. На балконі одного із ведучих think-tanків, скоріше всього, або адвокатських контор. Є це здання, і з нього багато люблять робити подобні фото. Єдине, я не розумію, для чого тут висунути язик, учитывая, що, собственно, і символ фаллічний. Не будем пускаться в интерпретации по Фрейду, но я думаю, то, что мы видим, это вот вполне в духе правящей партии Украины, вот, относиться ко всему несколько юмористично, иногда этот юмор бьет по его практикантам, скажем так. И, ну, я, если бы присутствовал бы в пуле президента, наверное, бы, если бы даже сфотографировал, не ставил бы это фото публично. Ну, це ж навіть не наш колега з тобою, це не журналіст, він уже сьогодні є офіційною особою, чиновником України, який представляє Україну за наші з тобою гроші, гроші платників податків. Він же ж подорожує не за власні кошти. Что мне наводит на мысль, что не только этот человек, но и многие в команде, в окружении господина президента, да и сам президент до сих пор, кажется, не сознают, что, в принципе, они уже не играют роль президента или роль его помощника, они уже им являются. Вот, мені здається, в цьому і проблема. Гаразд. Пітере, ну, сподіваюся, що ти ще не лягаєш спати, тому що ми будемо спостерігати далі за подіями у Вашингтоні. І цілком не виключено, що мені ще доведеться звернутися до тебе вже після 12-ї години. Ти ж будеш дивитись, правда? Ну, раз ти сказав мені, значить я відміняю свої плани. Тоді залишайся на зв'язку з нами. Дякую, окей. Друже. Пітер Залмаєв, співведучий програми «The Week» на прямому каналі, директор Євразійської демократичної ініціативи був з нами. Україна